Moien, mäin Numm ass Josiane Wohl, ech si vum Blummebuttik beim Bonsai vun Diddeleng. Zesumme mat mengem Mann féiere mir säit dem éischten Abrëll 1993 uns eist Geschäft. Mir feieren dëst Joer 30 Joer um éischten Abrëll. Kommt mat mer, ech féieren Äech eng Kéier duerch eise Buttik.